Merhaba arkadaşlar. Bir ofisin aydınlatma sisteminin VNC ile nasıl yapıldığını, EMCO operatör panellerle nasıl yapıldığını birlikte inceleyelim. Daha sonra birlikte uygulamasını yapalım. İlgili birimlerin şematik diyagramını görüyorsunuz. Herhangi birini tıkladığımızda sayfası açılıyor ve ilgili lambaları görüyorsunuz. Hangi lambayı açıp kapatmak istersek uzaktan panel üzerinden bu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Yine burada da aynı şekilde uygulamasını bir diğerini şöyle yapalım. Diğer lambamız. Bunun gibi tüm ofisin işletmenin kontrolü yine panel üzerinden, EMCO panel üzerinden nasıl yapılıyor birlikte inceleyelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün incelediğimiz VNC uygulamasını çok hızlı bir şekilde EMCO PS ve EMCO panel ile birlikte gerçekleştirelim. Yeni bir proje açıyoruz. Projemize bir isim veriyoruz. VNC diyelim projemizin adına. Kaydettik. Panelimizin modelini bize soruyor. Bu paneller bizde mevcut. Hepsi üretimini yapıyoruz. 7'li panelimiz, kullandığımız şu an panelimiz. Panelimiz yüklendi. Şöyle şuraları kapat. Önce buraları kapatmadan önce haberleşme ayarlarını yapalım. Benim şu an panelim 485 port üzerinden I/O modülüme bağlı. I/O modülüm 8 dijital giriş, 8 de dijital çıkışlı bir I/O modülü. Bununla haberleşip panel üzerinden veya bilgisayar üzerinden yine ilgili çıkışları aktif etme uygulaması yapacağız. Hemen cihazımıza bir isim verelim. IO1 uygulamasını verelim. Modbus üzerinden haberleşelim. Modbus RTU. Cihazımızın device ID'si 1. Cihazımızın şu an default haberleşme hızı 57.600. Buradan bu ayarlamaları yaptıktan sonra ekle diyoruz. Cihazımız bu şekilde buraya geldi. Daha sonra tamam diyoruz. Şimdi gidelim bir adet buton alalım. Butona bastığımızda çıkışımız aktif olacak şekilde düşünelim. Şuradan bir adet buton bulalım sağ taraftan. Sizin görüntünün bulunduğu yerden şöyle çekeyim, belki siz göremezsiniz. Şu an üstüne cihaz geldiği için online cihazımız. Şöyle açalım biraz. Buton bulduk. Push butonu olabilir veya başka bir şey olabilir. Bir sürü çeşit butonumuz var. Bir tanesine karar verelim. Tamam, push butonu olsun. Öncelikle push butonu koyduk. Buradan ekran ayarlarımızı da size göstermek istiyorum nasıl yaptığımızı. Şuradan push butonu koyduktan sonra buton tipinden şuradan HMI setting seçtiğimiz anda artık bu bizim HMI ayarlarımızı yapacak butonumuz oldu. Bir de aynı istediğimiz bir çıkışı aktif etmek için kullanacağımız bir anahtar olsun. Checkable anahtar dedik. Bu iki konumlu bir anahtar. Buna da biraz sonra bir adres ataması yapacağız. O adresi kullanacağız. Şimdi adres tag editörüne gidelim panelimizin. Burada I/O üzerinde bir isim verelim. Çıkış 1 diyelim. Bir tane çıkışımızı kullanalım. Ya da out 1 diyelim. Diğerleri de aynı olacaktır zaten. Burada I/O üzerinde gidiyoruz tag tablomuza. Yine IO1'i seçiyoruz. Tag tablomuzdan holding bit seçelim. Burada bizim şu an cihazımızın Q00 adresi 40.020'den başlıyor. O yüzden şurayı 40.020 yapalım. Ve tamam diyelim. Buraya geldi. Bit düzeyinde apply, ekle dediğimizde adresimiz buraya geliyor. Şimdi 40.020.0 adresimiz bizim artık ilk çıkışımıza ait adresimiz oldu. Diğer adreslerde 40.020'ye 1, 40.020'ye 2 şeklinde devam edecek. Etiket ismimiz de out1. Tamam dedik. Şimdi buraya gidelim. Butonumuzu tıkladık. Şunu şöyle alayım, yine siz göremiyor olabilirsiniz oradan. Burada write adrese direkt buraya geldi, gördüğünüz gibi seçtik. İşlem bitti. Buna da bir isim verebiliriz. Etiket yazabiliriz. Şuna ayar yazabiliriz. Burada direkt label'ına mesela ayar diyelim. Şuna da buton diyelim. Ve HMI'mizi yükleyelim. Download yapıyoruz şu an HMI'mize, gördüğünüz gibi ekrana.
butonumuz geldi. Ayar butonumuz geldi. Ayar butonuna bastığımızda panelimizin üzerindeki değerleri görüyoruz. Slave ID'miz 1, 57600. Haberleşme hızımız. Butona bastığımızda haberleşmemiz varsa şurada görmüş olacağınız gibi Q0 çıkışımız, yani 0 numaralı çıkışımız aktif pasif duruma geçiyor. Bu kısmı yaptık. Şimdi aynı zamanda bu panelimiz Ethernet'imiz üzerinden ağa bağlı. Dolayısıyla hemen VNC uygulamamızı da yapalım. Yalnız VNC uygulamamızı yapmadan bir şey yapalım öncelikle. VNC şifresi verelim projemize. Şuraya HMI'ye geldik. VNC password'e 1, 2, 3 diyelim. Ve bu haliyle VNC şifreli olarak kaydetmiş olalım. Herkes bizim internet ortamımızdan panelimize erişemesin. Şimdi burayı kapatıyorum. Herhangi bir Explorer açtım. IP adresimize bir daha bakalım, emin olalım şuradan. 10.20.2'ye 99 yazıyorum. 10.20.2.99 2 nokta üstte koyuyorum. 6080 bizim portumuz. Enter dediğimde direkt VNC geldi, gördüğünüz gibi burada. Eriştim. Şifremi sordu. Şifreyi 1, 2, 3 vermiştik hatırlarsanız. Girdik, connect dedik. Karşımıza sayfa geldi. Bakınız şu an ekranda da, panelde de aynı sayfa var. Artık istersen masamdan istediğim cihazı kontrol edebiliyorum. Yani bu bir lamba olabilir, bir başka bir cihaz olabilir. Tüm ofisin, tüm binanın aydınlatmaları olabilir. Projeyi istediğimiz kadar büyütebilir. Çok basit ve çok kullanışlı bir uygulama olduğunu görmüş olduk. Bu videomuz bu kadar olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.